rok jottono lamsogo ani blog ang tabo pargo khumulung pargo thangna bagai ready ong baijak hingke chini bike no hingke ko chini bike no hingke oron klang thangsinai supermarket buskhango hingke jong tabuk dugmali bazani simi pargo khumulung pargo beranya thangnai mane himunya thangnai gari kaya hingke chini ha hingke chini logewo monai khoroksa tongo bokhe ayang hostel ni phainai hingke hapono jong yang ko dugmali bazar tui gulasi hatai ti khai himui thangnai hingke jong ta thangui tonglayo tabuk duita tamui tongo hingke tom kanai diba himui thana hin tong ma se tom kanai phungke su tabuk tom kagra na angke himui thana hin tong mane ke abono nai tong di ini busuk borok bang ang nong no phunoka no pura gari khorang rok mat soka pura picnic thanglai bai mane boi mar khan thanglai bai tongo ke gari mission khorang si mission khana ui tongo boi picnic thanglai mane marong bai tongo sudu box tam jang mangse khana ui tongo kara thangi nai ke sai ma selai mission ta thangi tonglayo tom kare kha ang tom kakhe belai khen tong thokjago tamni himba nobar ship khai turuk khe chali mani bagai belai khen ang hamjago te muktri rok sang phai payo gesung ko shok pai nei tabung manayo nasing tongo kei ko manai bo hostel ni saisung na himai phayo ganar singke ba ke tabok jong bono nasing mani shok pai khaba tabok thanglai sinai iko shok pai kha ke jong tabok turuk himui thangai tonglayo borok bang mani mar ayang thangke tai kok sai maglak tamni himba belai music khorang khanai hingke jong tabuk himui thang thongo rok nai tongdi pura parking log mani narwai tong thai jora sok payo haini bagai je bike gari tui phainai rokbo buini se last of haike kono lab kreng jago tamni himba himui noma phayo aboni bagai hingke jongbo sok paikha khumlung park gate buskango hingke borok kobang mano phaijak haifano ang khakhayo teibo phayano sanjangkhe tamni himba seman roko jesok salthang ro asuksi borok bang mani nugo hingke abono besi kok kobang sayakare jong tabuk hablaigrana chini ticket already no tanjak no jong khorok nungi hingke tabuk jong bisingo hapka ani loge hingke fataro tongrokha boni dol logbai borok kisa kok salainai haini bagai hingke jong konoi no ani munai bai khorok noi hingke tabuk hingke oro kisa bono photo budi himan se bo satong ni bagai nokia video se khaijagai tongo bisi brum no o khumulung pargo pale mole dole khai baksake ba beraina phayo tei baksake ba picnic chalaina bagai phailayo hingke abono je o pargo phai tangnai lokorok no sikla tei sikli tei ani se okra chakla rong no jatono no bisi ketalni khaka hamtei chibaya pharo hingke tamung norok ani o blog kawi tongkhe ani o blog no nokui tongkhe norok sawi mano comment khai sai mano ang kakha hnai hingke tei kaisa reason kha ang ani face phono gya karoi buino video shoot khai mane reason kha chini borok angkha tini tongkhe khana kori phano ngoi mano hingke abono o video kawi tongnai rok tongkhe borok ni kaisa memories ongoi tongrokano hine ang khakhayo hingke je phainai rok to borok bo video khayo photo shoot khai telango ang saimano haifano kaisa koiso moment amo haibo tongo je borok capture khaijakya hingke ani aro tongrogoi phano tongoi mano hingke aboni bagino ang o video na khaimani tabuk hingke tui klaiman jago thangoi tongo tui marken thong thongha tabuk hingke oro photo bonai hinai angkhe tolao onkharjak ko monoro thaka pasajak yangke salnang ksak haini bagai oro ke porster ke kau hinai do pusru di he khane mono tab photo click khaigrana bo photo bojangnai hinile basakha haipano post sirona rongyangoi tongkha obongkha tripurani longimen buranjani phaika ang boni bungbo manya haipano bo bororokno entertain khainani phaika tei bononogoi bororok bo haino entertain ongsoka haino se kothumlai nailai tonglai siwo hingke tini parko phainai rok sabo nokha
comment khaisadi je nugui tongnai rok ang wahaino mamuni soka bono nugui Tripura ni largest park angkha Khumulung Park hinui mano tei nabo naithok tei chini sar MP bu boni family ni tui phaijak tei chini sar CM bu phaijak park nainani bagai tei thangte norok nugui mankhana chini okra chakra rok bo haino wana laijak borok bangmani nugui inke boro rok tamsuk bangkha je phaya rok norok next year rok phainani bagai ready tongbai di teibo haino hayang sapi bonai norok tomung nanio video bo kasawi tongkhe ano comment khaisari ang kakha hinai kyang belaino kha tongthoknai inke tei je ani channel no subscribe khaya tongnai rok bo subscribe khaike belaino jajaknai ang inke chungtabok tei kaisa jagao thanglainya hinai angkhalai tonglayo abangkha ayang bridge paronggai gairing phasing thanglainyani bagai chung khoroknai no patap ke himi tonglayo yang ke kisa borokon ini bagi yang aram nango kang thong deha satung pai thangala katang ngai khayan panang yak tu pura jak kokre yang le borok omongan hamanse bridge saklaiya inke ama saso kosto khai phai yang bridge parongoi phaine famane se no entry hinai rejak parmangya jongayang gairing phaising ma thangyang goi reels khailai mang pura sal thang pai khanai di satung rok kisa pura nuglea pura satung pai thangka asuke reels khailai ga reels kaisa khaimo ja asuke nango wansok nai di busuk kurung rok sung inke koi bajani tag mana khana jung ke tabu sung yang tui himui thangai tonglayo buskang bukhak ke ayang tabu busuk borok phaikana bata saima yang ka thangai ne ke saima nai ke nai tongbi ha tei photo bujak burai pubor himang leng soka mar kheno deke khablum lai kha reels khanya hini bu khablum lai kha hani bu khablum lai kha mar kheno leng soka leng Mungkin song ngasih kosto ke himi burung mate sampai kah gitu sekarang mungkin song mulai sinai dini ni ane video sok nong sinai get nyong korka leveleng soka borok bang mani ekdom kese hayang jak soka ang ongkhori sita kese bekas serang siwo ke ane video sok nong sinai nerag ane video na nai tangwa bagai jatono no hanya hai bele kena hambai